Һорау: психологияны өйрәнергә яраймы һәм Дейл Карнеги һымак кешеләрҙе уҡырға кәрәкме? Был һорауға яуап бирер өсөн кеше үҙе өсөн иң тәүҙә кәрәгерәк һәм иң кәрәк нәмәләрҙе билдәләргә тейеш. Ғәрәпсә әйткәндә ләзим, әлзәм, дарури. Беренсенән, ул һеҙгә ни тиклем кәрәк. Әгәр кеше диндән төп нәмәләрҙе белмәй икән, мәсәлән, тәһәрәтте лә өйрәнмәгән, фатиханы ла белмәй, Алла Тәғәләнең барлығын, берлеген, уҡытын танып бөтмәй, шундай кешегә беҙ әйтмәйбеҙ, әлбиттә, тәүҙә психологияны өйрән, шунан дин өйрәнергә килерһең тип. Был ысынлап та ахмаҡлыҡ. Кеше тәүҙә иң кәрәкле нәмәләрҙән башларға тейеш. Диндең иң төп кәрәкле мәсьәләләрен, ана беҙ бында ултырабыҙ, һөйләшәбеҙ, ана шуларҙы өйрәнер өсөн. Тәүҙә кеше шуларҙы белергә тейеш. Беренсенән, икенсенән, ул кешенең хәле, ана шул, әйтәйек, психологияны өйрәнергә ярашлымы, уға кәрәкме ул? Әгәр кешегә тормошында был ул тиклем файҙа килтермәһә, ундай нәмәләргә бәлки ваҡыт әрәм итеү дөрөҫ түгелдер. Психологияны өйрәнеп, ана шул психология аша кешеләргә һәм үҙенә файҙа килтерә алырлыҡ ниндәйҙер белгес булһа, әлбиттә, ул өйрәнергә, уҡырға тейеш, быны белергә тейеш, сөнки мосолмандар араһында төрлө ғилем фәндәрен белгәндәр булырға тейеш.